Uill, seo againn ma-thà Albannach eile air a bheil sinn gu math eòlach a-rithist an-diugh, Iain Brownlee, e fhèin agus Mo a' gabhail pàirt anns an fharpais eadar-nàiseanta. Mo air ruith a-mach chun an làimh cheart. Seo cho luath 's a tha i a' dol. Na coineann a th' ann, feuchainn ris na caoraich a chumail aig a' phost. Uill, ruith a-mach uabhasach math an seo aig Mo, cha do chaill iad ach aon phuing an seo. Togail an ìre mhath math cuideachd. Chan eil iad naoi ge-tà. Ach seall a-nis, tha na caoraich a' dèanamh às. Feumaidh iad dìreach sùil a chumail air na caoraich an-dràsta. Feumaidh Mo feuchainn ri smachd fhaighinn air na caoraich a-rithist, tha iad air a dhol fon an loidhne beagan, feumaidh Iain feuchainn ri na caoraich a thoirt air ais a-steach dhan a' mheadhan, nuair a tha iad a' dol cho luath ri siud, tha iad duilich smachd fhaighinn orra, ach tha Mo dìreach air a thighinn timcheall air am beulaibh beagan, stad a chur orra an-dràsta, dìreach an socrachadh, dìreach ag innse dha na caoraich gu bheil i ann, is gu bheil i an toiseach smachd fhaighinn orra. Uill, tha seo a' coimhead tòrr nas fheàrr a-nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Mo air smachd fhaighinn air na beathaichean-sa. Tha cùisean air a bhith a' dol uabhasach math dha Iain agus dha Mo fad an t-samhraidh. Bhuannaich iad ann an Comrie, beulaibh na camarathan againn air farpaisean Choin Chaorach, sin a' chiad uair a-riamh a bhuannaich Iain farpais aig an robh sinne. Chaidh cùisean uabhasach math dha aig farpais nàiseanta na h-Alba cuideachd. Bidh cuimhne agaibh gun robh e san àrna h-àite an sin, 100, 98 a fhuair e, 's dìreach a' run air leth a bha siud fo Bobby Dalziel airson an duais a thoirt air falbh bhuaithe. 'S e duais eile air a bheil e a' smaoineachadh an-dràsta, sin an Supreme. Feumaidh e dìreach feuchainn ri faighinn tro chun a' chuairt dheireannach ge-tà. Lie down. Lie down. Lie down. Gu math farsaing an seo. 55 son an trusadh. Lie down. Air Mo gu math fada a-null an sin, dìreach son feuchainn na caoraich a thoirt air ais air an loidhne a bhios e ag iarraidh airson an ruagadh a tha seo. Uill, tha iad a' dol aig astar mhath a-nis. Chì sinn an sin cho fada air an cùl 's a tha Mo. Iain uainit gu leòr leis an loidhne a th' aca. Caoraich a' coimhead sona gu leòr an-dràsta. Tha fios aca gu bheil Mo an sin, ach tha mi a' smaoineachadh, às dèidh an trusadh a bha siud, gu bheil Mo dìreach a' smachd fhaighinn orra, dol an taobh ceàrr an-dràsta. Commentator's curse an siud, tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Ach fhuair Mo air smachd fhaighinn orra a-rithist agus an tionndadh. Ach tha mi dìreach a' smaoineachadh às dèidh an trusadh a bha siud gu bheil cùisean air atharrachadh le na beathaichean-sa. Lie down. An ruagadh a' tòiseachadh an-dràsta, fàgail Mo pìos air an cùlaibh. Iain dìreach a' feuchainn ri obrachadh a-mach a bheil iad air an loidhne cheart an seo. Mo a' coimhead cho beag, ach tha i làidir. 'S chan eil cus trioblaidean air a bhith aice leis na caoraich a tha seo. Ged a tha i beag, tha i air a bhith comasach gu leòr smachd a chumail orra. Dìreach a' tighinn suas chun na geataichean seo, an ruagadh a' tarsainn. A-nis. Uill, tha mi a' smaoineachadh gum bi Iain air a dhòigh leis mar a tha cùisean a' dol an seo air an ruagadh. Chì sinn puingean àrda an sin, tha mi cinnteach. Uill, 105, sin na puingean as àirde a chunnaic sinn fhathast air an ruagadh. Fiù 's nas fheàrr na rinn Jim Cropper. Tha na caoraich a' coimhead saillte an seo cuideachd anns a' chearcall-sgaraidh. Bha dùil agam gun robh cothrom aige an siud. Bha dùil aige fhèin cuideachd, tha mi a' smaoineachadh gun robh cothrom gu bhith aige. Uill, chì sinn, thèid sin leis a' choilear. Chan eil ise cofhurtail le Mo an-dràsta idir. Iain dìreach a' tighinn a-nall son Mo chuideachadh an seo. Feumaidh na caoraich a bhith am broinn a' chearcaill, cuimhnich, chan fhaod iad a dhol a-mach às a' chearcall seo, caillidh iad puingean airson sin, feumaidh sgaradh no roinn sam bith tachairt am broinn a' chearcaill. Siud aon, no, chan eil e a' dol a dh'fheuchainn siud idir. Iain dìreach a' fàgail Mo far a bheil i, agus tha e fhèin a' gluasad an-dràsta. Fhuair iad sin a dhèanamh. Iad a dhà no thrì chall an sin, chaidh iad 10. Chan eil sin dona, 10 puingean airson an roinn a bha siud. Aig an fhadhaing an-dràsta. Chan eil e a' còrdadh ris na TV a tha seo ma tha cù a' gluasad cus timcheall an fhadhaing. Cofhurtail gu leòr. Chì sinn an-dràsta dè cho beag 's a tha Mo. Chan eil sin a' cur bacadh sam bith orra ge-tà. Stand, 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 stand. Come out, stand. Stand. Come back, stand. Tha i na laighe an-dràsta. Come out, stand. Nuair a bhios an cù na, ò, sin iad a-staigh. Uill, bha siud math. Dìreach a' ràdh nuair a bhios an cù na laighe, chan eil sin a' cur uiread a chuideam air na caoraich. Uill, puing fo gach britheamh an sin, 16 aig an fhadhaing dha Iain Brownlee. Toirt sùil air uaireadair. Tha mi a' creidsinn gum bu chaomh leis sùil a thoirt air an scoreboard cuideachd. Uill, fhuair e sin. Nì 40 puing eile a gheibh sinn an seo. Sia. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' ciallachadh fear ùr anns a' chiad àite. Tha, 316. Iain, you seem to be making a habit of it now in front of our cameras, pulling out another fantastic performance. How do you feel that went? I was delighted how it finished up. Very nerve-wracking beforehand. Sheep were very testing. A lot of the lots before I ran were coming off the top of the field very fast, and I was fortunate that they came away a little steadier, but biggest problem was my fetch, really. You've been performing at quite a high standard this summer, Iain. You've had some great results. Do you think that's gonna help you going into the Supreme? Certainly, I've confidence in Mo, but it's a different challenge tomorrow. Big course, and the sheep are testing again, so we'll see how it goes. How testing were they out there for you today? You seemed to get them under control quite quickly. Well, I was quite fortunate in the fetch that she had really to boss them because they were pushing her hard out of line, and then they get quite cheeky, Cheviots, once they realise that your dog's trying to be nice to them. So it was challenging.